На нєдзелю у телевизийним маґазину годни сце патриц шлїдуюци прилоги. Зоз польопривреди будзе слова о новим початку задруґарства у Сербиї и о обставинох на житних польох у Войводини. Увидзице и прилог зоз рочней скупштини КУД Тарас Шевченко зоз Дюрдьова, котра отримана 28. януара того року. Општини Кула и Вербас зочую ше зоз вельким проблемом нєзанятосци. Виглєдовали зме яки ше акциї орґанизую за нєзанятих и на яки способ тоти општини ришую тот проблем. Будземе емитовац и приказ новей кнїжки Александри Живкович Бучко, хтора концом прешлого року вишла як додаток у децемберским МАК-у. Тиж сце годни видзиц и прилог зоз концерта озбильней музики у Руским културним центру, на хторим наступели нашо млади пиянисти. Центер за слуханє Нїтка у Коцуре соботу, 3. фебруара, орґанизовал интерактивне преподаванє под назву Слика о себе. Наша екипа провадзела и тоту подїю. Такой по законченю маґазина на нєдзелю на 21 годзину почнє и фебруарске виданє емисиї Широки план, у хторим нам госци буду члени фамелиї Будински зоз Коцура. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин и Широки план на нєдзелю на 21 годзину.